Pamiarsa, kawéntenan pasisi Camplung, Désa Banyuasri, Singaraja, mawali karauhin olih penyu hijau antuk mataluh. Panyatusan taluh penyu sida maevakuasi olih kelompok nelayan miwah relawan. Pangupaya inucap antuk nyelametang taluh saking predator ring pasisiné. Masan penyuné mataluh, katarkayang mamargi kantos bulan Agustus, sané dahat kajantosang olih para bendéga sané kaguyub ring kelompok usaha bersama ring relawan Kurma Segara Raksa Banyuasri. Tanggal 4 Juni, kauningin panyatusan taluh penyuné sida kapanggih tur kaselametang saking kalih sebun ring kawéntenan pasisi Camplung, Désa Adat Banyuasri. Taluh-taluh inucap prasida kaselametang saking baya asu, sané kauningin wénten ring selantang pasisi inucap. Sawatara galah tiga semeng, kalih ukud penyu kapanggih mataluh ring pasisiné. Ring genah kapertama, kapanggih 73 taluh penyu, raris ring genah salanturnyané, kapanggih 109 taluh penyu. Kelompok nelayan sareng relawan raris digelis antuk mindahang taluh inucap ka bak penampungan sementara, mangdané aman kantos penetasan. Nyoman Satwika ngaptiang, samian taluh inucap sida kaselametang tur nyrokcok becik. Jadi telur-telur yang kita evakuasi ini sementara kita amankan dulu di bak-bak penampungan seperti ini. Ini darurat. Nah, tujuannya ya untuk penyelamatan sementara, sementara nanti kita akan membuat, apa nih, bak yang sesuai dengan standar, spek yang disarankan oleh dinas. Tapi saat ini kita belum mampu untuk itu. Jadi kita evakuasi dengan kondisi darurat. Tapi tetap kita buat semirip mungkin dengan habitat aslinya yang di pantai. Nglintangin pamargi sederhana punika, para relawan miwah bendéga sumaken sajeroning ngemit kelestarian penyu hijau sané sampun sayan arang kapanggih ring alamé. Yasri Yuli, Bali TV.